Okay, Leit. Hier steht aa die Schlacht um Berlin. Jetzt muss ich jetzt ans Eingemachte. Und da muss ich gleich mal die Verteidigungslinie durchbrechen. Na gut, wir brechen. Die Linie durchbrechen. Kriegen wir hin. Pass auf, da stehen sie. Wahrscheinlich meinen die Linie. Aber erstmal sortieren gehen. Артпозиция. Bekanntermaßen. Артиллерия на связи. Pass auf. Выполняем. Meine Stalinorgel. Артпозиция. Der Fliegeralarm, was sagt er dann? Wie schaut das aus? Ja, pass auf, Einheiten hab ich jetzt allerhand, gell? Автобат. Die Reparatur auf die 2. Шофёра слушают. Meine Artillerie. Известное дело. Да. Gleich mal abladen. Артпозиция. Шофёра слушают. Какой будет приказ? Pass auf, sieh doch. Есть. Mein Panzertrupp. Бой готов. Так точно. Oh, stehen da. Freunde, unter Beschuss. Батарея на связи. Выполняем. То тычки мы. Автобат. Уже едем. Готов. Разгружаем трактор. Die Säcke. Разгружаем трактор. Артпозиция. Pass auf, Artillerie auf die 3. Есть. Und dann gleich Marsch. Манёвру готов. К бою готов. Танкисты, докладывают. К бою готов. Есть. So, das ist meine Truppen. Пехота на связи. Пехота не подведёт. Sieh doch. Батарея. Добро. Bumm, Sperrfeuer. Hört das? Der haut es aus der Uniform. Пушки слушают. Так точно. Hab ich doch, ha? Ganz harter. Готов. Так точно. Готов. Понял. Ждём приказа. Erstmal ein bisschen ausspionieren noch, was da los ist. Dann müssen wir meine Flak. Наводи повыше. Батарея на связи. Батарея. Батарея. Наводи повыше. Артиллерия на связи. Pass auf, der Sniper, den setzen wir auf die 7. На связи. Не подведёт. К бою готов. Meine Panzerfeste auf die 1. Мы победим! Так вам и надо! Манёвру готов. Манёвру готов. Bruder, warte mal. So weit sind wir noch nicht. Пушки слушают. Добро! Манёвру готов. Артпозиция. Держи. Есть. Dieser Rüpel. Der Sniper ist da vorne, dumme Sau. Ладно. Пушки слушают. Так точно. So, dann müssen wir Chaos bricht aus, oder? Schön langsam. Танкисты на связи. So, da hätt ich noch zweimal Artillerie. Da rumpelt er. Pass auf. Das muss ich eh nehmen, oder? Hat er gesagt. Здесь. Bumm, schon Auto fahren. Есть. Пушки слушают. Da schießen sie auch ganz munter, gell? Die Rotbuben. Пехота на связи. Пехота не подведёт. Aha. Pass auf, ich kenn mich aus. Тут. Die zwa Geschütze hätt ich ganz gern do runden. Готов. Пушки слушают. Это можно. На связи. Pass uff, hawwe mer die Speichernummer? Сейчас бы. Wahrscheinlich do drin, oder? Wart emol. Батарея на связи. Bumm. Выполняем. Gibt's Saures. Тут. Mein Gott, die Артпозиция. Приказ ясен. Hol emol do einige. Irgendwo is doch. Irgendwas hab ich druffe. So, do hagelt's aa. Шофёра слушают. Уже едем. Автобат. Да. А то. Ну. Машина на связи. Снаряды. Живо! Автобат! Живо! Komm weg do. Пушки слушают. Die gehn mer alle uff die Drei, Позиция. Известное дело. Пушки слушают. Do bist du in die Richtung. Alter, was hat denn do? Готов. Добро. War das der Befehl? Ich glaub nicht, oder? Hat meine Truppen aus der Hosen gehaut. Bumm. Man wird gleich rennlich. Добро. К бою готов. Mein Sturmgeschütz. Hab ich mehr davon? Schaut nix aus. Какой будет приказ? Исполняй. Да, командир. Хорошо. Да, командир. Готові. Alter, den flicken wir zusammen. На связи. Aha, Freunde. Wollen wir speichern und Gegenschlag. От винта! Bei der Festhalten, man wird grässlich. Батарея. Wobei, das war jetzt. Scheiße. Wo sind meine Jäger? Na gut. Zumindest ist der Spion weg. Артпозиция. Пусть поближе подойдут. Zu weit entfernt? Nicht dein Ernst? Выполняем. Kumpel, in Stellung. К бою готов. Ja, bitte, do schlag ich mit zu. Добро. На родину! Haben die Luftabwehr? Schaut nix aus. Добро. Alter, die Kumpel, die wickert. Артиллерия на связи. Так точно. Und da holt ich mir eine. К бою готов. Хорошо. Ждём приказа. Так точно. Так вам и надо, сволочи! So, dät mol sagen, do bin ich durch, oder? Langsam. Батарея на связи. Ungültig, oder? Позиция. Bescheuert. Батарея на связи. Артиллерия на связи. Приказ ясен. Kumpel, viere do. So, do kummt widder mol der Spion, oder? Oder noch een? Der do. Пушки слушают. Делаем! Жду приказа. Открыли пехоту. На связи. Уходим на аэродром. Танкисты на связи. Wo is doch keine Munition? Der bescheuert. На связи. Добро. Guck ich mol noch, was los is. Könnt ihr da links noch hinten losgehen? Da sitzen sie irgendwo. Артпозиция. Bei der Jäger. Jetzt kommt Flugzeug. Das ist aber wichtig. Задача ясна. Bombe jetzt aber. Kommt der Bomberpilot. Артпозиция. Тут тычки мы. Робимо. Bombe schaut aus. Пушки слушают. Так точно. Da sitzt ein Wurm. Батарея. Батарея. Приказ ясен. Mona, die Luftabwehr muss weg. Батарея. Добро. Ja, Mann, wird schon. So, dann besorgt euch jetzt keiner mehr. Einen hat er mal hochgeschossen. Und da hinten sitzt irgendwo ein Panther, hab ich gesehen. Батарея. К бою готов. Du bist ja nass. Тут тычки мы. Это можно. Munition braucht er. Тут. Разгружай аккуратно. Какой будет приказ? Так точно. К манёвру готов. Kumpel, wie schaut's denn aus? Noch gefällt? Ganz gut. Занимаю позицию. Wir stürmen. Артпозиция. So, da hinten hat auch schon bereits gerumpelt. Жду приказа. Mann, die sind sturmreif. Не подведём. Исполняй. Накрыли. Исполняй. Точное попадание. Жду приказа. Хорошо. Weiter, oder? Scheiße. Ложимся на... Артпозиция. Есть. К бою готов. lieber Gott. So, dann schaut mer noch en Bomber aus. Wobei, muss opdrehen. Шофёр на связку. Сейчас. К бою готов.